Moetapele wa naha by Poet Mnguni, moeteledipele wa ditjhabatjhaba. Ke bolela ka yena a rugiwago ke segagwe setšhaba. Ke bolela ka yena a swereng thipa ka bogaleng bo ka mme wa lapa. Kana le yena ke motho o swana le rena wa lapa. Gore le mo emiša ka leto le tee, gore le sa lemogo matsapa ga go thuša lena, gore ne sa lateletšage ditaelo empa e le moetapele wa lena. Ba re gore ke dipitsi re tla di bona ka mebala, ge e leng Tate Ramaphosa ke tau ya go lwantwa e thata. Re sa le ntweng le corona, re sa hlelwa ke ntwa kgahlanong le go swara ga Morena Zuma. Re tla tšhabela kae gobane mathata a tloga a nabile, re tla khutšaneng go robala re butše lehlo le tee, re tla bona re dirileng gobane re tlemile diatla ke seemo. Nkabe re le ngatane tee, nkabe re tlo hlola ntwa re le ba tee. Corona e gaketše boka hlaga ya letsogo la Nyele, corona e fetša setšhaba pelo ya Ramaphosa e rotha madi. Kana monna ke nkollela ka teng empa re sa kgona, bagolo ba re ke bofela jwa lefase empa rena ga re se bone tša lefase. Empa goreng ke lehu ga e sa le ngwetši, empa bjale gona ke mmagolapa. A re šomeng mmogo re tla hlola. Moetapele wa naha by Poet Mnguni. Ke a leboga.